gua. Ya. Proposal. Coba black udah. Apa ini? Proposal itu ada duit di dalam. Ini proposal 17. Iya, ini buat dikasih ke Yungki lah tadinya awalnya. Nah, itu dalamnya juga buka. Nah, itu amplop tuh juga tuh. Nah, lu buka dulu. Jangan lupa. Itu berapa? Merah semua itu. Ada yang ini lagi. Iya. Main itu bakso bakso. Ini teh sama gitu. Iya, belum. Woi, Waduh, asik ini. Girang ya, girang lo udah. Lagi bagi-bagi duit gini. Gua nggak mau tahu bagian gue. Bagian gue keamanan. Ini irian warga. Jangan sampai ini gue laporin nih. Bos, Hah? Iuran warga. Nggak mau tahu gue bagian gue. 17-an. Bagian gue nggak mau tahu. Lu.